Kadam Karbi Longarat, Nilimen Kutramsa, Kedam Tang, a video lo litum Chethan Bon Lokupi Port C, Israel Lapente Iran Angbong, Ron Dokokma. Lapente litum Chethan Pon lo, Hezbollah Lapente Hamas, Lake Arlo Asong. Alang litum kai case tame Israel apan tanking wer, mate attack wer. Kedam Tang a video long seme litum Chethan Pon lo, Hezbollah long achieve, apan ko son si ke Pathi Pon ma. Nalitum jong si halabang so a video lang lilang plutang te nalitum lang podik non. Non bang puthot isia birta ni lilong pon lo non het jong 17 October arni Gaza long Hamas pu Arlo Asong achieve mate ahead Aphan Pathi Pon lo alang limen lake yaya sinwar Israel lapende US intelligence professionals alang litum chera petpen si alang litum operation en lo labang so operation hud alang litum hala Hamas long achieve yaya sinwar lapende anutka break tum stame dolang bang thom de do hala bang so hud alang litum pupu alang litum cheteng kheng lo pupu ka cheteng kheng a jog yaya sinwar alang li stame areng hu sonang lo alang li isi abana building an asi alang li ludam chong lo la pentena litum a video clips me thek ponong ji drone pen stame pangjar si alang li phan rilo a phi alang li pan theklong lo alang li phan pathilot yaya sinwar alang li chair long ingni joy la pente alang li mahang same chepung thip labang so a drone ke wang pen alang li drone phan same khai bong ben ke warai ji phana lang ni bori lo bon stame lang li areng hu ki sonang pura lang ga jokong abe pin lo labang so last lo la alang li khai bong ben war lo a phi ke alang li phane tek lo hadak matsi pathilot lo labang so last a clip Israeli Defense Force hin ben labang so a clip mate a video footage system e pipon lo nali tum same lang panik tha nali tum same thekponong lo labang so building same inghang lap lo mate hingno lap lo athe alang litum angbong ka cheteng kheng hut missile sitame lo lo lapente tank ben same ablo lapente alang litum yaya sinwar vexi kithi lo alang litum ke pachini ji aphan alang litum pregjam test alang litum enpon lo DNA test en lo lapente fingerprint test same en lo lapente dental records sitame alang litum enpon lo dental record ke claim lake la aso mate angho la hypen kiri tarlipa phano komada bang phuma mate abang phima pu kachini ji phase labang so dental record same claim pon yaya kiri tarlip ke don helang la pukali nikan sini dolo lang li phan kiri athe kiram tang nikan 2023 October 7 ahut harak Israel atuma phan la Hamas atum attack lo halabang so attack hut bang farukri hinian ke Israel atum thilot lo lapende Hamas atum la bang pharohini ra phokke batum han ke halasu si nepon lablo alang litum hostage bikok lo hostage pulutang te alang litum nebing nang pon lablo bang pharohini ra phokke batum han ke akhering masin nebing nang pon lablo alang litum hadak bank check lo alang litum Hamas atum bang lasil hai kado ka be a mastermind ke yaya sinwar henlo pusi alang litum ben pachidi pon lo Hamas pen inut akithe dutulang khalil hayapo alang li ningje lo Israel atum jong sri alang li tum phan ke attack ington te pulutang te hala hostages atum aphan loli pusi alang li ningje pon August 28 2024 an bang ke alang li tum kaddo ka ve pen bang pharo isira kre troxian ke Hamas atum Israel atum phan lo elo hostages atum aphan lo elo lapente adhe atum aphan ke prisoner exchange deal pensi alang li tum han lo pon lo prisoner exchange deal pulutang te lason lo Israel atum sita me alang litum a hostages lo nang pola pente la punat Hamas atum sita me alang litum a hostages alang litum sita me lo nang po nalitum ta nang lo non nilitum ta nang lo po la pu hisab lo bon same kado ka vege lo lab dilang non Hamas atum long do thlang bang pharo isira isi pusi nili research ting bang long pon lo lan ke alang litum a reading dolang laso posi khalil heya bang ningjelo Israel atum aphan je Israel atum
ketek bang ingtonti pulutangte lahai hostages atuma phan luli polamangke Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu lapente US President Joe Biden alang litum pulo je Israel atum justice longlo proceeding jelo alang litum justice longlo puning je nangko gathe kedam tang 2023 October 7 arni pena ana Israel atum same aprandam nanglo alang litum Hamas atum ketek pen 1200 abang pu abang phi mate usomar atum same aprandam nanglo lapene labang so ke claim that a mastermind lake Yaya Sinwar pusi alang litum hin pen same ning je ponlo lase alang li pon pathi pon long etlo policy alang litum mangke justice long lo pusi ning je ponlo non mat ke nili ponsi update long pon chotlo news long same non make la ponsi pi pon chotla non mage isia question do thulang Hamas aki hoy mate Hamas ahead aphan same pathi pon elo pulutangte Hamas atum Israel atum bhan kating kheng bangke ington poma mate ington pon pedet poma lagi litum ha port sinang than pon po ilitum kewang jiarni litum Chethan pon bom nang lapane next Hamas along hala aki hoy bhan bangke pakrebelu Monsame next alang litumang bong komandi phan ingwa hilang ma labang so question da litumang bong dukok lo lasi litum kewang jiarni an litum Chethan pon bom na labang so video na litum kelang pon thek pot same churu per pig lo labane na litum a request setting pen nili same kadu ka ve video ke selam pon laptek thede lo athe nili same lapula ben pen ki research model lahai ki porhi kelang same apor validity lasi na litum same dia pon tha apor do an litum Chethan pon bom na putot chetang thuna ka prega video long dome thak me kardom